Hais nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na. Tau ntev lawm, ob peb hnub no tsis khoom li na. Tsis khoom li ces tsis tau los update qaib rau nej saib li. Yav ntawm no na, ntawm no, tus lau nej pom ntawm no yog uas Jade Plucker plus nrog White Dragon na. No na, tus no nws qhov tuaj txog hnub no. Thaum no qhov tuaj txog hnub no na. First day, first day. Twb tuaj hnub Monday lawm, tiam sis lawv dab tsi ho muaj hauj lwm khuam me ntsis ces thiaj tuaj txog lig zog na. Ho tus no, no ces tus ntawm no, tau kuv kaw qhov rooj tso na, kaw qhov rooj tso. Thov txim thiab na. Ho tus uas poj dawb dawb ntawm no no ces yog tus hnub i uas kuv update hauv lub greenhouse. Ho hauv na, tus dawb dawb no ces nws yog uas DT na, tus poj DT. DT ces mix nrog tus 9 pound line na, tus lau 9 pound na. Ces kuv thiaj li hais tus tij laug los yog kuv tus phooj ywg ntawd xa tus no tuaj rau kuv na. Tus no, tam sim no tus poj tab tom nteg os, tab tom nteg qe na. Ces kuv tsis tau tso lau li ces nteg tau ob lub ces kuv muab pov tseg na. Ces mam li tso lau no ces mam li yuav na, mam li khaws yuav na. Tus lau no ces coj tuaj ua lau xwb na, coj tuaj ua lau txiv xwb. Yog kuj muaj ib co nug hais tias nws ua dab tsi kuv pom muaj muag, tam sim no tsis tau muaj na. Kuv tsob noob qaib xyoo no kuv dab tsi rov qab breed dua kuv ib tsob noob qaib tshiab no na, ces tsob no ces kuv tseem tsis tau muaj ib tug yuav faib rau nej ib tsoom phooj ywg li os. Ces cov no ces nws qhov pib breed tam sim no mus ces hopefully lub tsib hlis ces yuav muaj me nyuam qaib tshwm zom zaws tuaj na. Ok, no tab tom breed, tso thawj hnub nws lub tshav lub no na. Qhov chaw no nws qhov chaw na. Qhov chaw nyob li no xwb na. Ok, update rau nej saib li ntawd na, tsam leej twg ho ua dab tsi xav pom no los ho tuaj saib kuv tus YouTube no na, kuv yuav ua maj mam update kuv cov qaib na, tsob noob qaib no na, maj mam update na. Maj mam update, hopefully cov qaib no, tus lau no nrawm kawg nkaus. Tus lau no kuv tsis tau pom tiam sis kuv phooj ywg nws hais rau kuv tias tus lau no uas thaum no nws khaws nrawm heev thiab ceev kaus nrawm kaus heev na. Thaum no muab kaus ceev kawg tiam sis thaum ho dim ncaws pob tawb ib zaug ces cia ua lau txiv xwb na. Thaum txhais ceg nws me ntsis zuav ceg ces ncaws tsis laib lawm. Sib ntsib dua cov phooj ywg na, mam li update dua qaib nej saib os.